Ja, Abel, illit imminut ilisariteqqaalaarsinnaavit, qanga inunngorpit, sumi inunngorpit? Tassa uanga Igalikumi inunngorpunga 1922-mi, aggustip maani. Soorunami taamanikkut savaatiliinnangajaapput. Savaatiliinnaapput taama oqaannaraanni. Soorunami aamma qajaleqarpoq. Taamanikkut inuit missiliorlugit Igalikumi qassiupput? Isumaqarpunga 100 immaqa 70 80 missaanniipput. Taamani neqaqaaq. Aamma nersorparujussuaqarpoq. Ataatsimik eqqaamavakka nersorpangaakkut inoorartut utoqqaat ilanngullugit isikkatsigu 40 missaanniittut. Tassa taama nersorneqarnikuutigaara. Nuannersut misigisatit arlaat oqaluttualaarsinnaaviuk? Soorunami nuannersoqartaqaaq meeraagatta, meeraalluta. Kisianni tassa ilaanni aamma pinngitsaalineqapajaartarpugut. Alannguaq Sikuusip aalisariakaasarami tamakku inersimasut. Tassa ilaanni anaanatut oqarfigisarpaatigut, atuarlutit soraartut tassa paarnissuugut aalisartunut. Uniariartorluta pissaavinik. Tassa ila attarnata avannaaq qaleraleqartarama angisuukkuloorsuasit ilaat pisarsimasaqigamik. Tassa taamaalilluta ornittarparput soorunami eqiasuttussaannginnatta aamma. Meeraalluta. Aamma qisittarneq nammakkiarneq tassami taamani aamarsuaqanngilaq meeraagallaratta. Aatakkut kisiinnaakkut niuertarfittarmi aamarsuaniippoq. Aamma assaajartortut assigiinngitsorpassuit tikittarsimassapput aamma eqqaamasaqarfigissavatit. Tassami 1926-mi Nordlund tikippoq. Nordlundimi qallunaat arfinilinnguatsiartut tallimanngikkunik tikipput assaajartortut. Tassa taamanikkut Igalikumi biskopeqarnera paasivaat. Aamma paasivarput. Imaat Ajaappianut allaat oqannguatsiarput nassaarigaat. Tassa taamanikkut qallunaat tappavaniipput tupeqarlutik uani Igaliku ataani. Imaat tupit arfinillit missaat. Assaasut soorunami Narsarmiinik eqqaamavara ilaqarput. Aamma immaqa Qaqortuminngaanniit assaaqatissaminnik. Taamanikkut assaanerujussuarput Igalikumi. Illukunik. Tamatuma kingorna soorunami aamma inersimasunngoravit, suna siunertaralugu ilinniagaqarpit imaluunniit arlaatigut aallutaqarpit inersimasunngoraartorninni? Tassa Igalikumi atuartiigama imaattoq, palasip pallimik atilik. Atuartikkiartoramiuk Igalikumut, atuartikkamisugut. Taavalu kisitsisinik apersueqattaarluta. Nappaagitta tassa. Nappaaqqaartut soorunami nappaasarpugut tamatta. Apersortarami suut plus minus tamakkuninnga. Taavannginnami uanga taamanikkut meeraallunga oqarsinnaavunga kisitsineq ilisimalaartorujussuugama. Taava kisitsitarami suut pivaanga oqarfigaanga efterskolinngussunga pinngitsoornanga. Kisianni anaanakkut arligamik efterskolinngунngilanga ajoraluartumik. Immaqa iluartigisimassagaluarpara soorunami efterskolinngortuugama. Tassa meeraallunga taamanikkut atuarnera ingerlaqqinngilaq atuarneq. Taamaallaat tamaanga ilinniartunngorpunga savaateqarfimmut. 18 ukioqarluni 1940-mi. Tamanna qanoq sivisutigisumik ingerlappiuk? Tassa 40-mi ilinniartunngorama, 1940-mi ilinniartunngorama, 1943-mi inerpunga. Taava tassa taamanikkut Upernavimmi savaateqarneq nutseqami. Uaniikkaluarlunga Narsarsuarmi. Nutsernera, taava nutsertut tamaanga ilinniartunngorpunga 43-mi. Taava ukiut marluk, 41, 42 ilinniartariaqarama tamaani. Tassa tamaani aamma juullisiinnginnama. Upernavimmi juullisartarama assut tappavaniittarama. Allaat 42-mi inimik nassaarlunga tappavani Amerikkarmiut ajunaarsuk maani sakkutuut. Sakkutoorparujussuuvoq nameeqat aneersualerluni inuup nassaarinikuuaa tappavani 1942. Sulluna ajunaarsimasoq? Tassa uani tunummukariaraluarlutik kingusimagami. Inuit marluk. Aappaajarmi nukaarualiit nassaarivara Karrarmiiniittoq. Taava ukiut marluk tamaani tappavaniinnaq juullisartarama. Taava ilinniartoqatimik pilerpaanga aapilli. Aamma illit Qaqortumi juullisartariaqarputit. Upernavimmi juullisarsinnaanngilatit. Kalistakka orninniakka qinnuigiartorlugit 43 tamaani juullisiissuutit. Majuarama Kalistakkunni oqaloqatigigakkit. Taava oqarpoq: Akuerivaannga. Tassa juullisiisallunga pilerigaarama 26-ani katersortarfimmi pingasunut ammartissaq nuannaaqigama tassa. Inuusumik pinnersoruttorlunga. Tassa tapariartussaalluta arfineq pingasunut katersortarfimmi ammartissaq. Kimmukarlunga Uani najugaqarama fabrikkip qulinnguani piniartuni, piniartorsuit tassa neqakkami taamani. Qularpiatsinniikkami, niikkami, qularpiaaniikkami illoq qalialik. Atornitaasinngikkaluarmat soqutaanngilaq, piniartut tassaniikkami. Matugama aperiarama suaarnialerpoq, amillularpit, oqarpoq arfineq marluk qimmuunnerani arfineq pingasut katertarpoq ammartissaq. Taava oqarpunga sularperamma angerlalerpunga, qaaniarit, majuarpunga. Isernialerpunga, ilaqutariit arfinillit utoqqaat tassa immiartortut. Kuisigaminnga allaanngilaq immuk. Taava immaqa suli ingerlasorsuasillugu qappisaq. Uutussavit, oqarpunga tassami uutulaartarnikuuvugut, uutorsinnaavara. Tassa tassani immeqatigerujullugit tassami inuusariamik tupinnanngilaq. Anigama. Aninialerput kangillat ikimanissaat qiviarnialerpakka ikimanissaagaluit. Taamaallaat tassa kaavikkami sukkangaarami. Nakisimangaarama. Aterami innarruusarpunga. Aana tapariarnissannik pilerigama, pilerigama. Tupinnaqaaq taavani mamaatsussiaq. Aamma oqaluttuara 5 øremik iisisoornerit taanna, iisigaluarnerit. Ja, tassami. Tassa uanga meeraallunga mikisunnguullunga pinialissuunga. Allakkuluup qulinnguani innguaq ittukkui. Ujuukkuluup angajoqqaavi. Piitut utoqqamik ateqarpoq. Utoqqaartarpaa. Ammaaliamik ateqannguatsiarpoq nulia. Tappikaniittugut. Naluara uanga sooq taamaattoq. Tappikaniillunga mikisuarnnguullunga anaanama tasiorlunga tappikanngaattarpaanga. Tassa naluara sooq. Aamma taamanikkut eqqaamavara 5 øremik angeqigami taamani 5 øre. Oqummiarniarlugu 5 øre taanna pisara iisoorakku. Taava maani arpaqattarpunga imugarujussuaq unikkaluarama toqussagama uanga uninngagami. Tassa immaqa arpaqattarninni aamma 5 øre taakku putoqarami. Taava immaqa tassiinaarannguaq inerterilaarpunga. Unikkama toqussagama arpaqattarpunga immaqa sivisoorujussuarmik, sivisingaatsiartorujussuarmik. Tassami nukkaruttorlunga meeraq angisuullunga. Immaqa arfineq pingasut missaanni ukioqarlunga. Taanna ullumikkut eqqartulaagara 5 øremik isinera. Taalliarigukku. Atissavara taanna. Qaqortumi pissartahilikkut ilaqutariit akimanarsaraat tunivaanga 5 øre angisoorujussuaq sunaaffa aajuna iumagara. Meeqqani ilanniarlunga, meeraqatikka ilagalugit, oqummiararooq iisoorsimavara, tassa annerma ammukarami. Uninnanga oqaqattarpunga. Unikkumami toqusooqinagama. Qiviarpoq kammalaatiga annoqaluni sunaaffami nalligisimallunga. Nuannissiala. Nalligisimallunga. Uanga tassa aamma uterfigeqqilaariartigu Qaqortumut nuunnerit. Tassa taamanikkut savaatilinngorniarlutit atuarputit. Taava savaatinngorlutit ilaa. Qanoq sivisutigisumik savaatiliuit? Tassa 44-mi savaatinngorpunga. Taava 67-imi Igalikkimiilluta nuliara kalerritsippoq. Siullermik Qallunaat nunaseqqaarpunga. Taava atikerlumut taava Igalikkut Kujallermut, angajoqaat toqummi Igalikkut Kujallermut pivunga. Taava 67-imi nuliara kalerritsippoq allagarsiuk Qaqortuminngaanniit, Napparsuivinninngaanniit, Katsersaasiminngaanniit. Aava qullartarpallaaqqimmat nunaqarfeeqqamiissanngitsoq nuliara. Taava Qaqortumut nuuttariaqartugut. Taava nuliara ingerlaannaq Qaqortumut nuukkami. Taava uanga 68-imi tamaanga nuuppunga. Tamaanga pivugut. Taava Inuunera allanngungaatsiarpoq. Tassami ila. Tassa allanngungaatsiartorujussuuvoq, aamma ajunngilaq aalisartunngorama. Siullermik timmeralaaqqaarlunga taava 3D-Foodimut pujortuartarpunga. Marlunnik bunkerneqarlunga. Kisianni tassa tamatuma kisianni qitserisorujussuanngorlunga pujortuaraa nakorsaq pigiunnaaqquaa qitera annernartorujussuusarami. Nikingasaqarsimasoq sunaaffa. Aa. Kisianni tassa tamatuma kingorna tassa aalisartuujunnaarnerput kingorna. Tassa aamma malugiarparput maani illoqarfitsinni tassa sunngiffimmi sammisat assigiinngitsut illit aallukkitit aammalu soqutigisarpassuaqarlutit aammalu illoqarfimmiut nalunngikkaatit tamakkuninnga nuannersunik tassa aallartaqartarlutit. Tamanna qanoq aallarnisarpiuk tamakkuninnga sammisaqarneq? Tassa taamanikkut ilinniartunngorpunga maani 40-mi. Pattagiasaaq taakkua pattatasaat ilikkalaarnikuullugit. Kisianni imarsuasiinngitsoq. Angajoqqaat ataatama peqarami. Aamma qatanngutikka. Pattagisaartarami. Kisianni tassa ilikkarnikuullugit kalattuut tamakkua. Tassa paaseriarnanga taamaattunga 1900, tamaanga 67-imi pigama. Tassa kisianni immaqa 69-imi 68-imiinngikkunik tassa kalerrittippunga Atomkraftiminngaanniit kalattoortissaleqqullunga ungdomsklubbimi. Tassa taamanikkut kalattoortissalerpugut ulloq manna tikillugu. Inersimasuni aamma ingerlatsisaraluarpugut. Kisianni tassa issaq, taassuma fritidsi nuinni pisartaata atortuaq ajarsimalluni, kiinaritigineqajaannginnami, inersimasut aamma ingerlatsissaagaluarput. Kisianni tassa unitsiinnarparput kinguaattoorpallaaqimmat, oqarpoq arlaannik misileqqikkumaarlugu. Massakkut aamma tassa soorunami peqatigiiffittut allat ilisullu aamma kalattoortartut peqatigiiffiat allannguaq qangatut ikkunnaarami, qanga aallarteqqaaratta ilaasortaqaaloqaluni aamma tassa Europamiinnikuuvugut marloriarluta nuannersorujussuaq angalanikuuvugut. Massakkut kisianni tamaaqqat soqutiginnikkiartuaarput. Ukiumi qaangiuttumi qassarpassuit 17 missaat immaqa inuusuttoq akiliipput. Akilinikuupput. Aamma marloriarluta Europamiinnikuuvugut, 93-imi, 94-imi. Tassa Europa taanna, taakkua marluk ingerlanneqarpat? Siullermik Horsensimi. Danmarkimi. Aa. Taava 93-imi Tysklandimi Frankenbergimi. Taamani uanga tupigusoqaanga. Assorujorujussuaq. Inuinngitsut 43.000. Tassani Frankenbergimi. Tassami illoqarferujorujussuaq inunnut ulikkaavissaq. Uanga taama allaat taamani ilannut oqarpunga: Makkorsuaq sorrattunukkua. Uummata una uanga malugisorujussuarput. Kalaallit tassami, kalaallit kusanaqigami atisaa. Makkunannga allanut naleqqiullugu ajunngisaarnarmik taanna patsisaqagut kisianni ilumoorpoq. Aamma taama sila nuanneqigami. Tapalersullu tapartakkua immaqa 100 meterit tungasitsigipput. Taava aamma Narsarmii meeqqanik ilaqalaartut allamiipput. Imminnut ungasillutik. Tassa tassani imaatsimi. Tummeqqani immaqa 20 meterit missaani portugisimi nipilersortarsuit tassaniikkami. Tassa taparteqattaarpaa. Taava taakkua arlaat oqarpoq: Qaaqqusissat taakkua, qaavaniitsut. Uaninnguatsinniikkami immaqa 6-7 meterit missaani portugiseq isseqqaarisi tummeralik. Tassanngaanniit qaaqqusisimammat ernermut uiit ornikkamik. Taakkua nipilersortut qutsiinnarmiit. Taava uiit paasisimavaat, paasitinneqarsimavoq qallunaani, qallunaat oqaluttartumik. Tassa uagut tullinnguuttugut. Uagut tassunga 6 meter portugisumut. Marluk asserami, politi, portugisunnasalli. Tassa asseqqummanga tassunga ornikkakka. Qaqqariarat saninnut marluusut nikivikkami. Aap. Sooq aamma taamaannerpoq. Immaqa annilangasoralunga, immaqaluunniit aqagulussoralunga. Aappaa tiingaatsiartaraminga. Aap. Annersingaatsiarlunga. Sooq taamaattarneq aappaatili attuumananga. Immaqa annilangasoralungaluunniit. Illersoraatsit immaqa arlaat. Uumaap tassa taassuma pattagiasaaq atortugit. Suna tammuissuusia tassa taanna illoqarferujussuaq inipparujussuaq ininnippappa. Tupinnaqaaq atortugimmata. Pattagiasaaq taassuma nipaa tamavit sunarujorujussuaq tikillugu tusaavarput. Atortugingaarami. Qassit taama atornerpaa immaqa sisamaanngikkunik tallimat. Aamma illoqarfimmi aamma angalaarpugut gruppikkoorluta. Gruppe 189 missaani immaqa assigiinngitsut. Taava illoqarferujussuaq taamaalillugu kaajallapparput taava ingerlalluta. Siunitsinniit qanigileraangatsigit tassa taama ilitsersuunneqaratta, aamma ilaqaratta. Siunitsinniit qanigileraangatsigit tapersersortarpakka. Taava aamma ataatsimik ingerlaniarluta. Portusoorujussuaq illorsuaq immaqa qummut qulit sinnilik. Qulereersuit sinnilik. Igalaavinni ulikkaarami. Taava suaartartarlutik. Taakku ilaa oqarput. Taakkualu illorsuarujussuarmit utoqqaat. Utoqqaat inaagilaq. Nuannaarsimagaangat qalipaataat tassami aamma sila nuanneqigamik. 43 kiallini. Kaa, 43-nguatsiarpoq. Kaa, uuma. Suaartartarpugut tassaniivinnarpullu. Tassa kusagiga isiginnaarniassagamikkit. Tassami ingerlasugut. Taama ilillu kaajallaakkiartuaarluta. Uagut taama Nuummi qassiinerpugut, immaqa 17 missaaniippugut. Taava ukua qanigileraangatsigit siunitsinni aamma unillutik erinarsortarami. Erinarsortartut tapartartullu taamaaliorami. Qanigileraangatsigit taava uniinnarlutik tapersersortarpakka. Uneriarput. Tassa imaappoq, nunarput torrallavillugu avammut tassa takutittarsimavarsi taamanikkut. Tassami allatut oqarniarneqaaq. Ja. Tassa aamma imaattorniaraluarpaat, ajornannginniaraluarpoq aamma massakkut, kisianni tassa oorani katersuiniartarneq ajornartorsiutaagami. Tassa siunissami taamatut saaffiginnissagaluarpat aamma piareersimassuusi imaluunniit piffissaq annertooq imaluunniit piffissaqarluarussi taava immaqa piareersarluarlugu. Tassami uanga piffissaqarnaviukkaluarpoq kisianni tassa una ajornartorsiutigatsigu aamma inuit akiliimannginnamik ilaasortaqatigiiffimmut taanna ajornartorsiut kisianni akiliisoqangaatsiarnikuuvoq ukiumi qaangiuttumi maannakkut. Taakkua tassa saaffigisassarivakka akiliinialaarniaqqullugit aammalu. Maani soorlu qanittunnguakkut hallimi, uani katersortarfimmi aliikkusersuigatta paasivakka meeqqat tapartut qanoq nuannarineqartigisut. Aamma meeqqat kukkulaartartut inuit nuannarinertut ittaramikkit. Tassami aamma malunnarpoq soorlu takornarissat eqqarsaatigalugu aamma ilissi assorsuaq atorluarneqartarpoq. Tassami siorna umiarsuarmi qasseriarluta avalannerpugut. Umiarsuarmiittarpugut siorna. Aamma massakkut juuliminngaanniit umiarsuinngitsut kissapput qulit. Qulit missaat. Tassa umiarsuarujussuit. Tassa aamma turisteqarfimminga ilisimatippaatigut taparfigiartortassagipput. Soorlu taamaanni tapartinneq tassa 2500-oqarami. Tassa taakku tamaat pissagutsigit tassa 25.000-igaluarami. Ilaanni kisianni imaassinnaasarpugut, soorlu siorna ilaanni taamaattarpugut. Isumaqatigilaartoq oqaloqatigeriarluta. Peqatigiiffimmi tamaasa uagut nakkartinnagit. Soorlu ilaanni nakkartillugit, ila inuinnartut taakkununnga tapartunut akiliitigalugit, agguatilaarlugit. Isumaqatigilaarlugit ilaanni taamaalaartarpugut. Aamma iluarisartorujussuuaat soorunami. Kajumissaasilaarlugit. Ja. Ja. Kajumissaasarlugit. Ja. Tassami aamma illit sunngiffik assorujussuaq pingaartippat allaat nammineq, soorlu makku ruusat, aamma assigiinngitsut allattuinerit sammisaralugit. Taakku pulaffigilaarsinnaasuugukkit. Tassami qangani ruusalaartalerpunga, novembarimi, novembariinnarnartoq ruusalaartarpunga. Aamma massakkut allaat oqartarpunga uerisuungaarami tassa. Ullukkut raatiukkut tusakkakka allattulaariarlugit. Ullaarnga terlinga pappilissanut pitsaasunut soorlu makkununnga atuagakkunut allattortarpakka. Soorlu massakkut aajukua immaqa 30 kilo missingajaanniipput importigipput. Oqqumaattorujussuanngorput. Allattukka qangali. Pisimasunnik allattukka. Siullermik ullut qanoq innera, sumunnartarneralu ullut qanoq ingerlanera, sila qanoq ingerlanera allattortaraluarpakka. Maannakkut ukiuni kingullerni ilanngussulerakkit. Raatiukkut tusaasakka pisimasut allattortarlugit. Tassa taanna aamma ilannguttalerakkit. Peqaaluttorujussuuvugut tamakkuninnga. Ila erniinnaq tuumamiippoq Nuummi. Nassinikuugakkit allattukkakka siulliit. Tassa imaappoq oqaluttuarisaanerup tungaatigut tamakkua aamma qimerlualaarlutik pingaaruteqarsinnaasut. Tassani soorunami puigaagaliu raatiukkoorsimasut taamani una tassa kingumut uterfigissagaanni imaatsernartorujussuupput. Soorlu sunaaffa taamaateqarnikuuvoq, soorlu taama oqartariaqarsinnaagorluunniit. Sunaaffa taamaateqarnikuuvoq. Ungasikuluunngitsukkut pulaarteqarlunga pigaluarpaannga imaat. Atuakkiarfimmi ingerlateqqullugit ajunnginninni iluarsiginiarumaarakkit. Qanoq iliartarsimaneramikku uanga naluakka. Immaqa suliarineqarsinnaasimagaluassappat soorunami. Paasisinnaagunik allannerit. Taakku kisima peqqutaapput. Aamma soqutiginarsinnaasaqaaq ilumut oqarnittut arlaatigut iliuuseqarfigalugit, peqatigiinngorlugilluunniit. Tassami, ja. Soqutiginassaaq. Kisianni aamma saniatigut Røde Korsimi aamma tassa peqataavutit, imaluunniit ilaasortaavutit. Aa. Tassa 59-imi peqqissarlunga ilaasortanngorpunga Danmarkimi. Tassa una ilaasortanngornera ima ippoq. Uanga nammineq soorunami nalunngilara imernaveersaateqarpoq. Inuusuttut ineqatitaarigakku uani ukiuni quni missaani nukarleq. Assorujussuaq nuannarigaminga aamma taamani qallunaatut pikkorinnerugaluarama immaqa. Oqaloqatigisaraminga assut. Sunaaffa nuliaqarluni marlunnik panilik aamma angajoqqaavik pulaarput. Pinialerpara saqqummersinnialerpara Saqqarmiini assinilu Saqqarmiilli. Uangalu oqarfigalugu Røde Korsinngorniaqqullugu. Taava Røde Korsinngoriartorpugut Aarhusimut. Tassa Aarhusimi Røde Korsinngoriartorpugut. Taassuma oqalunneratta. Aamma tassa eqqarsaatigigakku. Soorlu taamanikkut tallimat arfinillit missaanni qiterneqarpunga. Arfineq-marluk maannakkut qiterngatta. Eqqarsaatigigakku. Ugguaqaanga siusinnerusukkut taamaaliorsimannginnama. Paasivara qanoq iluaqtigitigalugu. Tassami uanga nammineq nalunngilara iluaqtigisorujussuullugu imernaveersaartunngornera. Assut iluaqtigivara. Ingattami uanga tungaatigut. Aamma taamani qiterneqartiginni. Soorlu ilaanni uanga ima allanut oqarneq ajorpunga. Kisianni oqaatigisinnaavara. Ila anileruma. Immaqa 100 kroner tigigukku taamani. Tassami 100 kroner taamani angeqqaaraq. Aa. Ukiut matuma arlallit matuma siorna. Isumalaarlunga affaannaq atissallugu. Kisianni tassa naamik. Nunguillugu nunguttarsimassavara. Aamma una massakkut eqqarsaatigisarpara tassami aamma ilisarisimasaqigama ilaanni aamma una oqaatiginikuuara kikkunnuunerpoq. Una uanga aamma nuannerani ajorakku. Aserlutillunga aniguma unnukkut. Qaajartumik ilaanni immaqa marluk ataaseq qanoq isissuunga aatsaat. Aqagu oqarfigitinnialissuunga. Uani oqatigivakka, uanga nalullugu. Soorlu tamakku aamma uani toqqissimanannginnami. Taamaattumik paasivara imigassamik atuiinnaarama iluaqtigivara. Soorunami assut iluaqutaavoq. Taanna malugisorujussuuara. Saniatigummi allanik, maannakkut taamatut inuuninni suut assigiinngitsut allat sammerusaartarpigit? Tassa peqatigiiffimmi tassani, peqatigiiffimmi. 70-imi illerfissarsiorneq aallarteqqaarmat aallartippunga. Aa. Massakkut ilaasortaaniiffigivakka. Røde Korsimi ilaasortaaniiffigivakka. Aamma aalisartunik sivisoorujussuarmik aningaasarisuunikuuvunga. Tamakkuninnga suleqattaartarpunga taamaalillunga pineqaraangama. Aamma naaggaartiinnarsinnaannginnama.